Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Mba'hnoi ziux jienv baengh siang norm hnoi, aengx caux ziangh hoc daaih baaux ceix Ziouv, nyungc-nyungc duqv jiex daaih, nyungc-nyungc sic yie zungv buangh. Buonv nyei baaux jienv nzung caux lungh muonz zaah. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceix Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Meih maiv hnamv camv, meih maiv hnamv camv, yaac maiv suonc hnyouv weic meih nyei mbuox, weic meih longc haic. Yie oix yietc liuz baaux jienv ceix weic meih longc haic. Maaih zingh nyei jaax buonc yie hnyouv daaih lorz. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceix Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix. Hnangv nor, mienh muoz-doic aac, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic bun mbuo aengx duqv buangh doic. Nzunc-nzunc orqc, mienh muoz-doic haiz yie gorngv baengh orn hnoi naaiv orqc, naaiv nor maaih dauh dorc naaiv ninh mbuox yie gorngv, O, liuz zanc yie lorz meih daaih lauh haic aqv. Ih jaax hnoi mbuo haih jiu tong yiem wuov Facebook duqv nor, ninh gorngv lorz daaih lauh aqv, mv buatc. Nqa'haav yie buatc meih nyei waac liuz yie zieqv duqv gorngv naaiv meih nyei waac nor orqc. Maaih diuc nzunc naaic mbuo mv duqv buangh jiex mienh muoz-doic, mbuo mv duqv haiz jiex ninh mbuo qiex, mv baac ninh mbuo fiev nyei waac mbuo zieqv duqv nyei. Hnangv naaiv Ging-Sou mbuo mangc longx orqc, Matv^taai Sou, Matv^taai fiev daaih naaiv ninh fiev ganh nyungc deix, Yo^han ninh nyei waac ganh nyungc deix. Naaiv yie hnamv daaih mienh muoz-doic jangx diuh gorngv baengh orn hnoi, baengh orn liuz zanc longc camv gau nor, orqc, nor mienh muoz-doic yie zien-zien nyei oix bun mbuo gengh nyei maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh wuov. Nor orqc, mv baac se gorngv mbuo nzauh nor, gengh hoic mbuo kouv haic. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, heuc mbuo oix zuqc orn-lorqc, zanc-zanc nyei orn-lorqc yiem Ziouv orqc. Mbuo hnangv haaix nor haih orn-lorqc? Weic zuqc maaih nzauh nyei jauv camv haic niaa. Nzauh ziex nyungc nyei nzauh. Nor nzauh nzauh camv, hnamv camv daaih zoux bun mbuo haih maaih baengc duqv. Hnangv mbuo haiz fin-saeng gorngv, ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh nziex dauh orqc, maiv daan lunx fai gox, nzauh hnamv camv za'naaic bun ninh mbuo butv baengc hoic zuqc ninh mbuo, butv nqorngv-famv nyei baengc, butv hnyouv nyei baengc nor orqc, hnamv camv daaih mv haih njormh, maaih ndie zorc mv duqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor se gorngv ih hnoi meih maaih haaix nyungc nzauh nor orqc, bun meih muangx longx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv mbuox mbuo mi'aqv, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mbuo ziouc haih maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc orqc. Fin-saeng gorngv nyei se yiem wuov Matv^taai Sou da'6 zaang 25 mingh taux 34 orqc, hoc dauh gorngv hingh jiex yietc nzauh nyei maengc. Dongh wuov mbuo oix muangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov nzunc wuov daaih wuov nor orqc, mbuo lomh nzoih doqc yiem naaiv Matv^taai Sou da'6 zaang 25 mingh taux 34 oc. Norm dorn aac, yiem ndiangx-dueiv yie buatc ninh ndaix mingh ndaix daaih, za'gengh maaih orn-lorqc haic. Tin-Hungh yaac kouv jienv ninh. Yie zungv gauh jaaix jiex jiex gox, Tin-Hungh yaac zanc-zanc goux jienv yie. Ceng Zaangc Diex, ceng Zaangc Diex, yie Ziouv nyei fuqv-zuoqv. Matv^taai Sou da'6 zaang 25 mingh taux 34. Hoc dauh gorngv, Maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Orqc, naaiv orqc, Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc, yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac ninh mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax, lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangv. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndatc-ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaiv butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc hieh dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kouv nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic weqv. Hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Ceix nyanc hopv lui-houx loz-haaix bun yie, yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh. Ninh zunc gengh nziaaux yie zouv miev sueih ninh buonc. Yie maaih zaux hei ih hnoi nyei nyanc hopv, yie yaac maaih zaux ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnaangx. Ndau wuov siex nzunc mbuo youh nzauh naaic weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, fai weic zuqc mbuo mauv jiex ndaangc. Se gorngv mbuo mv mauv jiex ndaangc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zorng-mbenc bun mbuo nyei. Hnangv nor naaic, ndau wuov mbuo maaih tin-dorngh Diex nyei. Nyanc hopv nyei jauv naaic Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo, mbuo maaih tin-dorngh Diex nyei. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc nyei naaiv deix ga'naaiv ni. Dorh ziec Tin-Hungh nyei fai? Tin-dorngh Diex hiuv duqv mienh muoz qiemx zuqc nyanc ninh ga'naaiv nyei. Ninh zungv mbenc ziangx bun mbuo. Hnangv naaic mbuo kungx oix zuqc bungx hnyouv ninh hnangv. Liuz aqv, jiex daaih da'nyeic nyungc, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv. Naaiv eix leiz bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh duqv zeix ziangx mbuo nyei maengc daaih gauh jaaix jiex nyanc hopv. Nyanc hopv aqv daaih tengx maengc. Nyanc hopv aqv Tin-Hungh mbenc ziangx daaih tengx maengc. Aqv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin oix zuqc ziux goux gauh jaaix nyei ga'naaiv. Zeiz nyei haac, jaaix nyei ga'naaiv. Beiv hnangv mbuo maaih nyaanh, nyaanh naaiv jaaix, mbuo mingh maaiz gauh zanc nyei ga'naaiv daaih dapv nyaanh, mbuo heuc nyaanh mbuoqc. Zeiz nyei haac, gauh zanc. Mienh muoz maaih siou-setv, siou-setv jaaix haic, 600, 700, nyaanh limc maaih taux nyaanh cin. Mienh muoz zuqc maaih ga'naaiv daaih dapv ninh nyei, daaih zormx ninh nyei. Maaih deix dorh Pampers daaih zormx jienv. Haaix nyungc gauh jaaix? Pampers gauh jaaix fai nyaanh gauh jaaix? Jiem limc gauh jaaix? Jiem limc gauh jaaix. Ninh maengc, maengc gauh jaaix nyanc hopv. Hnangv naaic Tin-Hungh hiuv duqv gorngv maengc gauh jaaix nyanc hopv, Tin-Hungh zungv oix lorz nyanc hopv dongh wuov daaih tengx mbuo nyei maengc nyei. Hnangv nor, naaiv Tin-Hungh oix ziux goux ninh jaaix nyei ga'naaiv, se mbuo nyei ziangh maengc ninh oix ziux goux mbuo. Bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo kungx bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo, oix zuqc haih hiuv duqv mangc nyungc zeiv, haih samx duqv cuotv. Se gorngv mbuo siangx nzauh gau mbuo ganh, aeqv, nzauh gau mbuo ganh nyei maengc, nzauh gau mbuo ganh naaiv la'kuqv nzengc, kungx nzauh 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 hnangv, mv jangx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux mbuo, mv jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux mbuo ganh duqv longx nor, nyungc hnangv naaic, meih mv jangx taux mangc ganh Tin-Hungh duqv ceix fuqv jiex daaih youz meih ndongc haaix longx jiex daaih, yaac mv samx, kungx hnamv jienv nzauh hnangv nor, seix lungh m'zing mangc gaax norqc. Mangc gaax, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc, yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Yesu hnangv nor mbuox mbuo, norqc dongh ndaix jiex mingh jiex daaih ndaamv-lungh naaic, Tin-Hungh ziouc goux longx ninh mbuo, ziouc yungz ninh mbuo. Mv baac mbuo naaic gauh jaaix jiex norqc. Aeqv, mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh ceix daaih zuangv ninh. Ging-Sou gorngv da'luoqc hnoi Tin-Hungh duqv ndongc nie nanv mbuo, bun mbuo zuangv Tin-Hungh. Ganh nyungc naaic mv gorngv taux Tin-Hungh ceix daaih zuangv Tin-Hungh, mv baac baamh mienh naaiv Tin-Hungh ceix daaih zuangv Tin-Hungh. Hnangv naaic weic Tin-Hungh ceix mbuo daaih benx lengc jeiv, benx พิเศษ, benx gauh jaaix jiex, gauh longx jiex. Tin-Hungh dapv cong-mengh bun mbuo, Tin-Hungh dapv ndo wuov lingh wuonh bun mbuo, yaac bun mbuo benx aengx ninh nyei njang-laangc naaiv baamh gen. Liuz aeqv, hinc ninh nyei mbuoqc horngh nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Mbuo ceix daaih benx gauh jaaix jiex nyungc-nyungc ninh ceix daaih nyei. Mbuo ceix daaih benx maaih eix leiz jiex nyungc-nyungc dongh ninh ceix daaih nyei. Aqv, weic bun mbuo duqv fu-sux ninh, weic bun mbuo duqv caux ninh jiu tong. Liuz aeqv, hnangv naaic mbuo ceix daaih gauh jaaix jiex nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh ceix daaih wuov. Se gorngv norqc Tin-Hungh ceix daaih, zungv weic baaux nzung bun mbuo muangx, weic benx mbuo nyei nyanc hopv wuov nyungc, Tin-Hungh goux longx ninh nyungc. Mbuo naaic Tin-Hungh zungv ndongc haaix gauh goux longx nyei. Mbuo naaic Tin-Hungh zungv ndongc haaix goux mbuo gauh longx jiex naaic. Mienh muoz-doic, yiem naaiv se mv zeiz mbuox mbuo gorngv heuc mbuo lueic, mv zoux haaix nyungc, maiv lorz nyanc lorz hopv, mv zeiz hnangv nor oc. Ninh dorh mbuo daaih beiv norqc. Eix leiz se zeiz nyei, mbuo buatc taux norqc naaic, ninh ndaix mingh ndaix daaih yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Ninh yaac ndaix mingh lorz biouv, ninh yaac ndaix mingh lorz ndo wuov nyanc hopv nyei dorngx. Norqc faix jiex hnangv mingh mbetv, ninh ndaix mingh lorz biangh. Mv zeiz nzopc jienv wuov zuov biangh daaih bieqc ninh nzuih baengx. Mv zeiz oc. Mv zeiz nzopc jienv wuov bun gaeng ndaix daaih nziangc ninh. Ninh ganh oix zuqc ndaix mingh nyorqv gaeng la'haaix nyanc. Ninh lorz nyanc lorz hopv nyei. Yiem ninh lorz nyanc lorz hopv, ninh yaac maaih gaux nyanc gaux hopv. Maiv zuqc zueiz jienv nzauh taux gorngv, o, nqa'haav hingv yie maiv nyanc maiv hopv. Maiv zuqc zueiz jienv nzauh naaic. Ninh lorz nyanc hopv jienv mingh, gaux duqv yungz ninh nyei maengc hnangv nor. Hnangv naaic nor, Ging-Sou mv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo lueic, mv cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo jienh nyei hnangv norqc nor, oix zuqc ndaix mingh ndaix daaih lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac maiv zuqc nzauh. Mv zuqc nzauh taux siang butv ndin, mv zuqc nzauh taux siang butv baengc, mv zuqc nzauh taux hoic mbuo nyei maengc, dongh wuov zoux bun mbuo mv maaih baengh orn, oix zuqc zoux nyanc hopv nyei nouh la'haaix, mbuo mv zuqc taux naaic. Mienh muoz-doic, yie jangx taux mbuo yiem gemh hlang nyei ziangh hoc, jienh nyei hmuangv doic ninh mbuo yungz duqv jai camv. Ninh mbuo ziangh hnyangx maaih nyanc fu'jueiv, maaih nduov wuov jaux ndiux jaang taux jiex hnyangx nyei ziangh hoc, nduov wuov fu'jueiv duqv jaax-zuih ndaam. Naaic se ninh mbuo jienh nyei hmuangv doic. Liuz nduov wuov yaac benx yietc diuc longx nyei bun taux ninh mbuo hmuangv doic mv zuqc nzauh heix. Mv baac ziex nzunc naaic mbuo nzauh laaix mbuo longc ziangh hoc maiv horpc, laaix mbuo longc ziangh hoc mv horpc, laaix mbuo mv haih dorh mbuo nyei ziangh maengc yiem maaih dauh cien-ceqv longc nzengc ninh nyei ziangh hoc yiem ndouv zinh nyei dorngx, yiem casino. Nzunc hnoi zornc duqv daaih mingh naaic zaaux nzengc, aengx mingh gaav mienh nyei caux jienv. Dinh hnoi lorz duqv daaih jaauv, ninh mbuo mv maaih bun nyei ziangh hoc ninh mbuo gaatv jaang, haih nzauh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv yungz, Tin-Hungh yungz nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv zorng-mbenc bun ninh, Tin-Hungh zorng-mbenc bun ninh nyei. Mv baac ninh maiv haih longc Tin-Hungh nyei fuqv, maiv haih longc ninh nyei ziangh hoc yiem ninh maengc. Zornc duqv kouv nyei, ndeic yaac zoux duqv jangv nyei, maeqc yaac zuangx duqv gauh jangv, mv baac duqv daaih bieqc nzengc casino mi'aqv. Ninh auv gorngv mbuo zuqc naaic maaiz deix suangx bun fu'jueiv weic zuqc juangv daaih nyei ziangh hoc fu'jueiv mv maaih suangx zuqc jiez sin daaih buov douz bun ninh mbuo nzaaux. Lunh daaih an jienv houx norngc, ninh yaac mbienv duqv buatc nyei, mbienv daaih mingh ndouv nzengc. Nzunc hnoi fu'jueiv nyiemv juangv, fu'jueiv mv maaih gaux nyanc gaux hopv. Ninh nzauh, nzauh daaih hnangv nor zoux, mingh lorz in buov. In naaic jaaix, gauh aapc mi'aqv. Lorz diuv hopv, caux doic hopv diuv. Diuv zoux mbuo nquin, liuz bun mbuo mouz longh dangh la'kuqv. Mv baac tengx jaiv duqv nzauh nyei fai? Mv duqv. Hitv dangh longc daaih aengx jangx jienv wuov, buatc jienv fu'jueiv maiv hnyouv nyanc, buatc jienv fu'jueiv maiv suangx homc, buatc jienv taux mbuo nyei kuonx kouv, liuz aeqv, korv-fiqv dongh mbuo zoux jiex daaih nduov kouv daaih mingh ndouv zinh nzengc aqv. A'muangx yietc muonz taux njang, caux jienv nyei doic forngv gau เคารพศพ nzengc aqv. A'hmuangx nduov njien-youh, ih ndorm mv maaih nyungc. Mv deix youh nzauh mv zeiz Tin-Hungh maiv yungz, Tin-Hungh mv goux, mv baac laaix mbuo mv haih dorh mbuo nyei maengc, laaix mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, laaix mbuo mauv. Hnamv jienv gorngv yie dorh 1000 mingh ndouv, dangh yie duqv 5000, 7000, duqv nyei fai? Yie mv buatc haaix dauh ndouv zinh butv zoih. Yie hnamv daaih mv maaih. Hnangv naaic yie ziouc mbuox mbuo gorngv, gauh camv mbuo nzauh se weic zuqc mbuo mv haih hnangv norqc nor. Yesu daaih mbuox mbuo mangc norqc. Norqc ninh ndaix mingh ndaix daaih, Tin-Hungh yungz ninh. Ninh jienh nyei, ninh mingh lorz nyanc lorz hopv. Ninh longc ninh nyei ziangh hoc horpc nyei. Norqc mv maaih casino. Liuz ninh mbuo mv zoux casino. Ninh mbuo lorz gaux ninh mbuo ndorm muonz nyei nyanc. Yaac mv zuqc mienh nduov ninh mbuo mauv. Hnangv nor nor, naaiv aqv, mbuo horpc zuqc hoqc hiuv, heuc mbuo maiv dungx youh nzauh bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz mv baac jienh nyei longc mbuo nyei ziangh hoc lorz nyanc lorz hopv. Nzunc baav mbuo lorz hopv, nyanc lorz hopv camv jiex ndaangc, yaac hoic mbuo longc zuqc zinh nyaanh yiem mv horpc nyei dorngx nyei zingh haac. Jangx zuqc mbatc mbiauz mv baac mienh longc 400 diuh gaan, mbuo yaac maaiz 400 diuh gaan. Mienh longc diuh longx 1000 lengh, mbuo yaac maaih norm hnoi norm mauv jienv longc 1000 lengh nyei diuh longx. Yiem huaav yietc bunv made in Japan wuov. Ninh mbuo longc 50 mbatc duqv mbiauz nyei, mv baac mbuo longc mv jorm aqv, buatc mienh longc 1000 diuh longx daaih. Mbuo nyei diuh gaan yaac mangc nanv maiv jorm aqv. Mauv jienv mauv jienv mingh. Buonv mbopv lu geuh 100 lengh, mv baac buonv duqv mbopv daic nyei, mv baac mbuo daaih longc duqv 1000 lengh nyungc. Hnangv nor, haih zoux bun mbuo nzauh weic naaic. Yie gorngv taux nzauh se weic naaic. Mv zeiz gorngv weic Tin-Hungh mv yungz, mv baac weic mbuo mauv. Zingh haac, nyanc hopv yaac fih hnangv nyei. Yietv koi duqv yiem zungv ga'naaiv lungz lopc nyei ndortv. Mv baac mauv mingh wuov ndiev, wuov restaurant nduov jaaix-jaaix nyei wuov, hnangv nor, liuz mbuo nzauh weic naaic, mbuo mv hnangv mienh, mbuo dorh daaih nzauh. Zien-zien naaic mbuo mv zuqc nzauh. Dorh mbuo nyei nyanc hopv duqv mbuo lorz duqv daaih yiem mbuo biauv nyanc, nyanc daaih yungz duqv mbuo nyei maengc nyei. Zingh haac, mv deix yietc zungv nor bun mbuo mangc taux gorngv mangc norqc wuov. Hnangv nor mangc haih bun mbuo haih cuotv cong-mengh daaih, bun mbuo nduov wuov haih yiem duqv gaux nyanc gaux hopv, liuz yiem duqv nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei, liuz mv hoic mbuo nyei ziangh maengc wuov. Tin-Hungh oix buatc mbuo hnangv naaic. Tin-Hungh zungv goux longx mbuo nyei, yungz longx mbuo nyei. Heuc mbuo mv dungx dorh naaic dorh youh nzauh nyanc hopv nyei jauv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih tin-dorngh Diex. Tin-dorngh Diex naaic ninh hnamv mbuo, zanc-zanc mangc jienv mbuo. Zanc-zanc ceix dongh wuov mbuo qiemx longc nyei, bun mbuo maaih gaux longc gaux nyanc. Jiex daaih hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh, jangx wuov bungx hnyouv Tin-Hungh caux nyanc hopv nyei jauv. Da'nyeic nyungc bungx hnyouv Tin-Hungh caux zorng-zuqv nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx weic yungz maengc nyei jauv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz. Zorng-zuqv nyei jauv. Janx-Taiv maaih waac gorngv, ต้องกิว บ่มีหยังกิน ไผพอบ่หัน. Janx-Ka'lormx gorngv oc, hnyouv sie, siangx ga'sie nyapv caux ndoqv mingh mv baac maiv hnyouv dapv nor, ndau wuov mv benx nyungc, weic zuqc ndau wuov mienh mangc mv buatc mbuo nyei ga'sie. Mv baac camv nor mv duqv oc, mienh haiz mv mangc mv buatc, mv baac haiz nyei oc, gortc gortc. Ninh gorngv mv zuqc nyaiv nor, mv zuqc nyaiv, maiv hnyouv dapv ga'sie, mv zuqc nyaiv, zuqc mienh mangc mv buatc mbuo nyei ga'sie. Liuz ninh gorngv, เสื้อผ้าบ่มีใส่ เปิ้นจะดูแคลน. Mv maaih lui-houx zuqv ga'nyiec nor, mienh mangc piex. Ga'sie mv maaih hnyouv dapv aeqv, mienh mangc mv buatc, mv zuqc nzueic heix mienh mangc piex. Mv baac lui-houx mv maaih zuqv nor, mienh gengh haih mangc piex mbuo nor. Naaiv Janx-Ga'lorqv nyei waac. Liuz aeqv, ndau wuov zoux bun camv nyei mienh laaix joux waac mv bei lorz lui-houx camv-camv nyei dapv jienv mbuo nyei corset zumv hingh. Nzueic heix mienh mangc piex. Yietc hnoi yaac zuqc zuqv yietc yiemc. 30 hnoi maaih 30 yiemc. Yietc hnyangx 360 hnoi yaac maaih 360 yiemc. Bun ninh mv doix yietc hnoi. Mienh ceng mbuo gorngv, O, meih maaih zorng-zuqv. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyungc, mv maaih ndongc mienh wuov nyungc daaih nzauh kuonx hnyouv. Hnangv nor, mv zuqc guai fai ngongx. Liuz dongh naaiv aqv, mbuo kuonx hnyouv nyei jauv hoic mbuo nyei maengc se laaix mbuo ganh maiv haih hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, maiv haih hiuv duqv dor-ziec Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo maiv gaux, mv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo wuov. Cingx daaih zoux bun mbuo kuonx hnyouv youc nzauh laaix zorng-zuqv nyei jauv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, Tin-Hungh ceix mbuo nyei sin daaih, ninh oix zorng longx mbuo. Mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei ga'naaiv maiv zeiz? Yesu hnangv nor naaic mbuo. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, ceix nyanc hopv lui-houx loz-haaix bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh. Ninh zunc gengh nziaaux yie zouv miev sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyanc hopv, yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longx yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnangv zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzueic haic nyei baeqc horqc biangh, yaac mangc longc nor dorn daaih faaux daaih jiex. Maaih zuangx mbiauh, maaih maiv lamh, maaih baengc suiv ndaatc ndie. Zaangc Diex yaac yungh longx ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietv dorh naaiv nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maaih dungx horngh, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longx gauh ndie. Naaiv fin-saeng gorngv taux Janx-Korlormx zorng nzueic orqc, hnangv naaiv nor lui-houx gengh nyei longc jienv bun ninh mbuo. Naaiv ninh mbuo za'gengh hnangv naaic nyei, yie duqv caux jiex Janx-Korlormx yiem ninh mbuo nyei laangz 3 hnyangx. Yie jangx zuqc maaih dauh Korlormx qanx ninh gorngv se, meih naaic haiz mbong zaangc mienh zorng hnangv nor yaac daaih fih hnangv mbong zaangc nor lorqc. Naaiv orqc, ninh mbuo mangc piex mbuo weic zuqc mbuo mv nangc zorng. Mv baac mv dungx gorngv taux Janx, ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo yaac maaih lui-houx camv gau. Naaiv orqc, mbuo mangc gaax zinh ndaangc nor mbuo maaih deix i deix hnangv, maaih ndoqc laengc hei hnangv gaux aqv. Mv baac ih zanc nor camv jienv faaux lengc jeiv yiem wuov Meiv Guoqv zeiz nyei fai? Orqc, liuz yie mbuo Taiv deix yaac fih hnangv nyei camv jienv faaux aqv. Maaih deix mienh buatc zorng-zuqv nyei jauv longc jienv weic ninh mbuo maiv oix bun mienh mangc maiv jiex ninh mbuo fai mangc mv faaux mueiz ninh mbuo. Nor maaih deix dorh jiem limc daaih dangh, maaiz zien jiem maiv ndutv, mingh maaiz jaav nyei wuov daaih dangh jienv. Mbuo mv zuqc hnangv naaic orqc, weic zuqc hnangv fin-saeng gorngv mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, dinh mbuo nyei hnyouv buangv mi'aqv. Orqc, mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo hingh jiex yietc nzauh nyei maengc naaiv hnangv haaix nor. Da'yietv mbuo zuqc bungx hnyouv bun Ziouv. Nor ih hnoi da'nyeic fin-saeng gorngv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv se mbuo nyei maengc naaiv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv oix se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc za'gengh jaaix haic, Ziouv Yesu laengz sieqv ninh nyei maengc weic mbuo, Ziouv Yesu maaiz mbuo cuotv daaih naaiv nor, mbuo ziouc maiv guaih la'guaih hoic mbuo sin zaangc hnangv buov in-mbiaatc fai huopv diuv huopv biei lorz haaix haaix nyungc yaac zeiz nor, mbuo ziouc biaux gox gox nyei aqv. Mv yiem Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mangc gaax norqc. A'jang mbuo haiz fin-saeng gorngv norqc za'gengh nyei jienh haic. Norqc ndaix mingh lorz lai-hnaangx nyei. Naaiv za'gengh nyei zien haic nyei orqc, mienh muoz-doic. Yiem naaiv nyei Janx nyei waac naaic gorngv, lungh ndorm Ziouv nyei norqc duqv naang nzung nyanc. Zinh ndaangc jiex daaih i buo hnyangx naaiv oix yie duqv mingh tiux fai duqv mingh yangh jauv cuotv qaqv yaac dorh jienv gaux mingh. Nor ih zanc maiv zoux weic zuqc yie maaih norm gong nor yie dorh fu'jueiv mingh cuotv qaqv nor ih zanc mv zuqc lungh ndorm Ziouv nyei mingh aqv. Yie mingh taux wuov Kuaix-Hlen wuov, buatc jieqv buangv nzengc, norm-norm norqc junc ninh nyei ndaatv youh youh nyei nzueic gaux aqv. Ninh mbuo nyanc naang nzung yiem wuov. Naaiv nor mienh muoz-doic, mbuo mv zeiz gorngv Ziouv Tin-Hungh gorngv uix mbuo, mbuo mv zoux haaix nyungc aqv, mv zeiz orqc. Mbuo jiez sin nziouv nyei zoux gong nor orqc, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv dongh mbuo zoux wuov. Nor mbuo nyei buonc mbuo mv haih zoux lungh duih mbiungc wuov, Ziouv zoux bun nor orqc, gengh laengz zingh Ziouv. Nor gorngv taux norqc, yangh jangx taux norqc naaic hnangv nor, ninh nyei m'zing za'gengh nyei laic gau aqv. Maaih deix norqc naaic ninh mbuo haih mangc njiec wuov wuom, ninh mbuo buatc mbiauz, ninh mbuo liemh zeih ndaix njiec ga'ndiev wuom zorqv mbiauz. Norqc m'zing laic, maiv gunv nduqc dorn gaeng se daaih maeng nyei, ninh yiem jienv ndie-ndorm maeng, norqc haih mangc duqv buatc nyei. Bun yie jangx taux mbuo orqc, mbuo mv baac zuqc maaih m'zing laic. Mbuo mv daan gorngv mbuo nyei m'zing yiem naaiv lungh ndiev naaiv m'zing laic hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing Ziouv bun daaih wuov, bun mbuo zuqc mangc gox gox nyei orqc, laic orqc, mangc mingh taux wuov tin-dorngh. Mbuo mv dungx kungx mangc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv, zoux bun mbuo nzauh yaac mv buangv hnyouv. Mv baac gorngv mbuo mangc gox gox nyei mingh taux tin-dorngh nor, mbuo ziouc gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc nor mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh orqc. Naaiv mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz Ziouv nyei waac, mbuo corc nzauh nyei fai? Zeiz nyei orqc. Se gorngv mbuo mv dorh daaih longc, maiv gunv fin-saeng njaaux longx gau aqv, mv baac mv dorh daaih hoqc longc nor, mbuo corc nzauh nyei. Hnangv naaiv nor orqc, oix zuqc cuotv mingh lorz gaengh nyanc. Mbuo mv baac oix zuqc dingc hnyouv tov Ziouv Tin-Hungh tengx njiec buoz zoux ei Ziouv nyei waac, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei baengh orn. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Norqc dorn aac, yiem ndiangx-dueiv, yie buatc ninh ndaix mingh ndaix daaih, za'gengh maaih orn-lorqc haic. Tin-Hungh yaac kouv jienv ninh, yie zungv gauh jaaix jiex jiex gox. Tin-Hungh yaac zanc-zanc goux jienv yie, ceng Zaangc Diex, ceng Zaangc Diex, yie Ziouv nyei fuqv zueiz. Ba'gi yungh yiem wuov ndau, yie buatc ninh mingh mingh daaih daaih, ninh hopv wuom fai nyanc miev, Tin-Hungh yaac goux longx ninh. Yie corc gauh jaaix jiex yungh dorn, Tin-Hungh yaac za'gengh goux longx yie, ceng Zaangc Diex, ceng Zaangc Diex, yie Ziouv nyei fuqv zueiz.